Итюкүнүнен эги бирини сиңерин көрөр көрөтчүлөр би тоттун бүгүнне дели күнү опторнюк опторнюк айым. Отугис бүгүтнан сага телевидетин каналыгар үйрөккө оны идега тухайыллар эги бири бүгө фиргүлөтүн сагалыр бүгүн мине хегини кытты Евгения Арьянова болабын. Жадоготтор бүгүн бихиги тон кепсетер тима бир келем экзамен тугунан болууга сатору кеминен же оголор бут оскууну битирэтчилер бир келем экзамен туттарыяктара. Дебу манна туох санга улары йылар брабылытыгар кийбитин тухунан сихили бисихек бит. Оны тенеттон сүз балга бир келем экзамен туттар бит үренетчи бейтин чуталын кытта бияка баха сибэске таксан сүбелерин хитиннер яктыра билихиннер яктыра онтан бири бит икки саңарыгар Максим Кирвеш Амосов атнаф Отугулулинге федеральный университетке де туттарсы тухунан билихиннер яктыра оннаттон бир келем экзаменге би балы ылы тухунан же сырдат яктыра. Онтон бири бит үхү саңарыгар же идеелерин талалик үренетчилерге олус интерьерде болууга төрөпбүттерге даганы онун же идени баылырга идени талыыга профорентолог сүбетин истек бит. Онын же бихигини кытта бирге бууларын бири бит олус интерьерине онуна тухалаак болууга ватсап номер бит 9914279 сүрбекке 612 номерге ытыларгытын ытаарын. Жадоготтор бир келем экзамене туох саңа брабылага улары кийбитин тухунан билигин бихека сихили билигиннериега үөрөк онна наука министерствебетин орто опсай үөрэктеэн программаларын государственный аттестацияны качыйы онна бир келем экзамени кетен көрөр кийин салаатын начальнига Таисия Николаевна Иванова. Үтүү күнүнен. Үтүү күнүнен Евгения күндү көрөтчүлөр төрөпбүттер онно болор. Таисия Николаевна де мақтал биги бири битигер кыттыныылар гыдыгар ондотон кепсетийбитин сагалы кол курдук оттон былырын 231 экзамен бир келем экзамен тутар пун бар боллаганы быйыл же кас баары ондотон туох саңа улары ыйлар кийдилер белемнени кайдагы баалыста билиңдер якай быйылгы тон бир келем экзамен 2-19 курдук сыллагы курдук барыга Урку курдук үстүмөгүнөн барыга бастатан торонуптон бастыкы түмөк бит срогун ининяга ытылар түмөк болууга эти түмөк кулун тутар басты сүрбө бир күнүттен музустар онагыз күнүгер жери болууга эки түмөк бит сүрүн период ол ымын сүр бастатыттан отын эки күнүгер жери оннатын бүтөк түмөк бит эби период боларын курдук балаган ыйын саңатыгар онна балаган ыйын ортотугар болуктар Быйыл эмне ырку курдук 200-ден такса пун үлелияга экзамен тутар пун. Быйылгы улар ыйлар сүрүн улукан улар ыйлар манны кетен көрөхүнгө суок курдуктар оттон кыра кыра улар ыйлар кийре тураллар сылай. Бир келим экзамени быйылгы оттон туттарыга улар ыйыны кыратык эттекке улар ыйы тухунан кыратык тохоголаан эттекке манныг кыра тык токтоон астакка дейин экинчи сүрбек кесилге орто үйрөк аттестатыныларга тон ковид иннеги эпитим курдук иннеги кем курдук 2-19 сыл курдук барыга быйыл г экзаменге 2 аттестатыларга 2 улакан экзамендер туттарыктар урку курдук математика онна нучатыла математика 2 сүйөккө арыксар бастыкы сүйөгө базовый сүйөк тең болор 2 сүйөгө профильный сүйөк оннотон сүрүн улар ийден эпекке битеротон сыйя кирбит улар ий боллага ди фгос государственный стандарт оннотон бастыгы класстан бу 11 класска жери үөренечилер туттарылар онотон бу согуччу улар ий болбатак бу сыйя кирбит программа стандарт ол быгытынан барыга оннотон педагогическая общественность онна учуталлар бары билен олуролор Онтон же бүгүнкү күнгө бу кас ого регистрацияны астаны оно чөпчөк андык предметтери талый болдуны. Оттон бу барлаган түмүгүнөн бу күндөргө агыстыгынчатан таксого кирен олорор, регистрацияны аахын олорор. Оннотон бүгүн тамай олуну бастыкы күнү бастыкы күнө бүтөк заявленияларды ылый болор бир келем экзаменге оголортон. Бир келем экзамен оттон саамай элбеги туттарар дейк кесеп элбектик туттарылар предметинен
болар общественное знание, кини түрдүн бирген окутуп турар. Оттон, онтон келер экзаменлерге биология, химия, физика, история, эти он агыз бирген анылар. Оттон былырын үс улакан технология кирен турар. Олортон бир дестере бу учебный предмет бетер кирбите, информатикага. Онын информатиканы талы икен кебиремега үрдән турар. Барлаган бүгиттен информатиканы оттон 10-го, 11-го талан олорар. Сага серегер, былырын талбыт. Эп. Де оны тух саңа технологиялар кирделер, оттон предметы туттарыга беремелере ме олар иен, олар ии бар болон сеп болдага деп предметтерге. Ага, оттон эти эпитим курдук барын, ахтан хартын курдук, эти ФГОС программатынан юремет оғыларға білеген бейлерін курдук ровна, эти же программа олоуран, аттарылан, рытылан, кирбит сорудақтар кирелер экзаменге, онын оттон беремете ме оннук таңылан, рытылан кипте, кулыбыра история онына общество зданияға беремете кылгарды дейін қасып. Оттон иностранный тылларға, олата омық тылларға саңарар тылга улата раздел говорения 2 минуты угам берди. Оннан оглор бейлерин өттүлөрдөн кулур ылан көрдөккө үшүгөйдик билимне оглор үшөр экзамени талалар, үрдүк өрөк кыдыр келерге, онны сыллах сурукта келерлер, оннан кулур ылан көрдөккө билирини барлаганы ылан көрдөккө бүгүн икки биргене оннук талар деп оглошту. Опсай аксан. Эп. Онтон жаны бу бир келме экзаменге кайдак белемненелер. Бу менен жа тугу хүбелиң эти? Бир келме экзаменге оттон биги сүбелир биттен төрүп биттер ордук оголорго, оголоругар ордук терек болалар. Аны төрүп бит кең көгүстөк, онун оттон төрүп бит беренерин, ахырын, береметин көрөн аттаран оготуар көмө болар, саны улукан көмө төрөп бүт терттен, муну төрөп бүт эмне колубура сүбөхет бүтнен, ну жалетте ка профориентационный үлөтүгөр эмне ого көмөлөр, окурдуготтон ого колубура талыытын предметин ого узка кирээхиндерге талыытыгөр эмне ого төрөп бүт сүрүн оролонур. Окурдуготтон төрөп бүттер докторунан колубура мен сүбөлөйм эте предмети чопчуталарга. Ылан көрдөк колубуроттон эттекке общество знанияны талан баран суроктор физиканы талалар, эбеттер физиканы талан барандар мучатын литературатын талалар. Онуко ого береметин кыйын аттырылыбат, эмнегенен колубуро ого кайда кара карабалгынын сурган сурган сеп тиби. Чопчу канна туттастарын эрдетине билен нады болла ди тиндик түгөнгө. Ага, чопчу сыллах болалар, сылга олох чопчу, биле эпитим үйе ахаттан аспытым курдук олох чопчу, маннык экзаменлери мен туттарабын, экзаменционная кампания уже приемная кампанията бастыкы, октя бастык күнүттен үлели турар, олхин тиннер чопчу билерлер колубура, канна каннык экзамени таларга, олхин чопчу сыллах, сурукта ол предметке белимленектерин сөп. Тезе Николаевна, тун бу, итан, ага, этен кебис. Этаган халгы. Онтон бу колубура экзамен бундара 200-тен такса булар. Аллары туралар онтон бу бүгүн бүтөх күнмүт саябиленияләр оканиктен уже бигер кетилген, чептактык бигер кетилген атанан бундар үлелектере береметигер. Жантон элбак төрүп бүтү онотту бу оскону бүтүрөтчүлөргө интерехне болууга бу экзаменге барарга же туу хиддендери колубура предмет айы тустугунан болуу ди. Оннук предмет айы тустугунан аны быйыл оттон бийика уже федеральный приказтар бигер кетилген келбиттери бу 90-15-гер уже бары тутан олорубут бигер кетилген приказтери ол приказтерге оттон ого тугу идже кирехтагы ден ыйтыкка колубура эти расписание мекирен туруп колубура математикага борстой линейка физикага линейка онна калькулятор борстой химияга эмне калькулятор онна беле таблица менделеева тустары билер эмне таблица электрохимическая зарядтары билер эмне таблица географияга транспортированна линейка борстой иностранный язык тарга колубура умуктылларга ите пун бейте
терьен оборудование турора, техническое оборудование, ол наушниктар болалар, колобра раздел говорения о наушниктары кайнар ирденилер, он на тон компьютердар бар болухтахтар. Это тогда на тон информатика гаймия индивидуальная компьютерга оглар ирденилер сразу, он на тон бейлери тухтар он на сразу ол компьютернан ирелян бейлерин балларын септехты кылалар. Аны бұды классы егер, қасты ғо керері еті, еті не еті бар? Классы егер қолы бұра, классы егер болуғына оғылар қолы бұра, класс еніттен тұтылықта, олар еті площадеттен, қолы бұра ұлықан кластарға 15-ті оғыны Балтара Сан-Пинында, Сан-Пинынан көңілілі болуғына олар доқтарын түсі, Итини холубра, ити тутар пуннарга, бейлергер оннук ирдебил турар. Онтон же бу бир келим экзамен түмүгө төхө өркен барары холубра. Бир келим экзамен түмүгө оттон төт сыл холубра биге быйыл холубра самай бүтүк сылынын агылы 2-нче 10-гы сыллагы оголор тутар бут оголор түмүктөрү хүлбек кылга жери барар. 19 сүлбе күлбе бір сыллағылар керем берелдер. Оныттан қас түхіме ғанен барары, бір келім экзамен, оныт түхі кем күйде біті? Қас балғы құры бұл бұл? Ол құрдық өте бәріңе бітім құрдық үш түхіме ғанен барар. Баста әрдетәңі түхіме, оныт түрін мүр түхіме, оныттан бұл қолы бұра ұсынымның, үккіс үш түхіме саңатығар, оның орты тұғар тұтылылар, түйіміқтар. Еті балаған егер тұттар бұдығылы, тұттар айтшы олар, пороқтарын қиын аспатақ, екі ұлықан экзамені қиын аспатақ, әбетір уважительный причинінен, тұғар причинінен тұтылықтақ оғылар керелілер, еті аттестақ керек керелілер, оның екі экзамен керер. Математика оның мұжатылы. Математикаға екі уровеннағы бетін құрдық, оны оғы бейді талар. Көрәтшілер бүк күтті халылар, оның деп маңны қылғастық дұтынап әптек қайын, оның бері біт түмігі әрімеге қолбан оға. Жәрі маңны кен, нұтша литературдер еге туық ұлақан ұлары екейді де біттір, егеға культура түнен қанық организация салайатшыда болуққа сөбейден. Еді кейір біт, опсай болжақ кемгер талбадақ предметтерін кәнекі тұттарыққа сөбді, өреққа тұттарсал ларгар қолабур әбетер сұроқтақты, оны ұрыққы ұпыстар қанық сайқы зәвіліне ұтабыды еде. Нұқша тұлын литература тұғар аттан өте білеген нұқша тұлығар ұлыққан ұлыр еден, ұлық ұлыққан ұлыр еден соқ, арайса шинейта кәңен берді, оны тұла әлбән берді, 200-тен тақса тұл болуқ тақтен, әрде білен нұқ. Оны аттан қанық сайқа көрөбіттер болақтына бейге кәтен көрер сұнтыр сайттығар бастықы балаға бейге білігіндер әбет, онына әлбәқ видеороликтар, қайдағы демоверсиялар тұралылар, оныланлар, қачайданлар, қолыбыра бейлерін, білілерін тәңнен көріктірін сөп, онына тұқпар информацияны баратын бейге социалны сеттерге ұйтабыд, онына ол қанлық социалны сеттердер болақытына ВКонтакте, Фейсбук, онына Инстаграмына. Оны тұбы бейге қырамытығыр, бір кәлің экзаменің ұйтар кейін. Нөмірі тақса тұрар, түрдің 2, 10, түрдің 6 тамын. Тәріме біз сияқтарын сөпті. Аға, салғы. Тәйзі Николаевна, аға. Аға, онына бұл әрдетәңіп тәрбіт. Ұрқысылағы ұқыстарға кенлерге тұғы әрдебіл тұрар дер болатынанына кені любой осколаға тиен тұттарғын сөп. Оны пандемиянан сібәсіден осколаға барын әрдеттен түрпеннен білсіген қасчасқа кәлерін бол жоғыр. Олы бәхә. Оны қанның документтарына адалар егер болаққа бұйылғы сылға СНИЛС керем берді, олы бәхәдіне. Оны аттестат, оны паспара. Бұл барыда оригинал болуқ тақтар. Таисия Николаевна, тон кепсетебетін салғы ұқпыт, бері біттімігер, әмен қолбан ұқпыт.
Декунду көрөтчүлөр бит бир келим экзамен туунанде биги бүгүн кепсете алдарабут, анан ден тирехирген көрүлгүтүгөрүн карабут. Онтон же бул үйөрү кондон оңко министерствебетин пресс-службата ихитинеринен былырын бир келин экзаменге 100 баллы ылбыт выпускниктар Аксанара отут багалыста экранга таблицаны колбогон режиссер. Тере көрүйөгүн ага бу таблицага нучча тылыгар холобура бу 2 тыгынча 15 сыллакка 32 ого 100 балга хурбутебит хурбе бир хылгагыз бу математикага холобуралан көрүйөгүн хамы элбек 2 тыгынча 17 сыллакка 100 ого балга хурбут бир келим экзамени онтон бу биологияга холобура бу Икки тыгынча хүрбе бир хыллакка Нюрингири гимназиятын бастакы нөмердеак веренетчите Ангелина Шавейка 100 балга хурбут. Жа бу курдук көрүөгүн ол курдук хамы элбек бу икки тыгынча 15 сыллакка 39 ого де 100 балга сурбут эбит. Онтон республика дүнөн ылан көрдөккө 100 балга сурбут осколарынан республиканская лиси, Минней улууга, Жукускай корот осколары менен каңалас бастыгы көңө жаллар. Кастыда выпускниктары 100 балга сурбуттор. Онтон Горной, Сунтар, Чорапчы, Хотугул Илинген федеральный университет, университетский лицей бидиого 100 балга сурбуттор. Же билигин бихеке бир келим экзаменин 100 балга туттар быт Чорапчыттан Степан Кузьмич Макаров атынан Чорапчыта гимназияны былырын бүтербит. Нучча тылына литературатын 100 балыгар суруй бут билигин Казан федеральный университетин социальный философский уна массовый коммуникация факультетин басты курсун устуджуна Дарья Филиппова. Скайпынан бүгесе бәске таққар, онына кене үчтала Николай Константинович Антонина Гавриленна Чиряевтар аттарынан Жукускайда национальный гимназияны үтші тылын онын литературатын үчтала Люцина Кентерна Романова. Үтеу күнінен? Үтеу күнінен? Шейдік үйілдер. Бастан туран еха мақтына бүн, беге бері бітігер күтті бүкіті неген, онтан кімтен етіқпін барбындар, ияттан бағалысты бәғін жән білігенлер, қайдақ бұ білімнен меккені, бір келім экзаменге, онда 100 балғы құрыуден болуқ ұраты болуға де. Дәрі? Мен литературынан қарыдақ бүттен тірегі ретем, кенеге ағарбын олыс сөбілі ретем. Онус класска уже литература тұтарабынген бәм бұғарымытым. Тойықына ете предмет олыс сөбілі ретем, учуталым Люсенің кентімна литература роқтарын олыс үшігеді күтәрті деқынады. Олығын механук базала қатым бәм. Онна литературыға әлбәқ фай сәчінене құрияған, сылы бе сәчінене. Ол ұнутта мен бәйім сәшінене құрияры ғатыр әтім бәйім. Бәйім немалыпда ғатым, ол ғен ұнық жүйдік тұттар бұтым. Жәтуақ немаларда ғақыны дәрия. Онтан оғылары мен тірігіп болуқта ғақтар. Туақ немаларда ғатыгіне қандық тренажерлерге тестерінен білімден меккені сәшінене құрыюға қандан көрін қандық сайқы кейрен білсе Осколыға әме бәлімінер әтевет Люсенің кентевінілін. Онына сөйтеке пандемия ем болын жевер сүрінден бәлімінер әтем әлбақта. Онына решу еге кейрен пробны еңорон көрір әтем. Онына ұчудал еген өретеріктен хөп бол бақавын. Умскол ден тренажерный онлайн школыға верім бітем. Онына олы сәлбәқ әме материал ұлбытым. Икке еңі күрдік верім бітем онына. Вот. Оча бұл бір келім экзаменге білімден әргенен қағыз қыластың білімден меккені? Мен үш олық үші кейдік 11 қыластың бірді білімден мүдем. Хана жылға деревін дерев, наға күйіске үліғібәкке тәкіралан оңырар едім. Онтан ұжы хана жыл кәнеттен күйіске түсіп күдім. Онтан жа бұл идәғін тұттарсыр үйрәққін қағыз қыластың білбеккені, онытын Он бірі класскіме бұғарымытым филолог или журналист түнен бағырықмарыбын білерадым. Олеген литература на английский язык тұтарбытым. Дені бұ 100 балға сұруйдуын, онтан жа өйрәққа тұттарсы болы. Қас өйрәққа қатығарян документларғын тұттар бұққыны, онатын бұ 100 балыл бұтын ұтта яқалық өйрәққа келергер көмелесі тұға дей?
бутухунан. Ага. А ол тухунан русский язык филология ден направление олимпиада актывытым. Ол олимпиадага призер боламын рус нучатылгар сетонтан вехе баллахына автоматом сүз бал беререте. Олеген олында ме автоматически нучатылгар сүз болбута балым. Олеген барыта холбан 291 болбута. Вот. Все-таки ол балларым преимущество вербиттере уже билеретем бюджетка хатан тапсауынден онна ол Казань корыкка вербитем, а Питерга не вербитем, а онна Москва вербитем. Онна ден Питер Казань коратта талбыккын, онна де бригин уэрэнэ хаджаган де уэрэкка туттарсы хайда хатай бу Казань университетыгар. Тэхэ конкурсна хатай. Егегэнэ... Егенен ребятам халбат, халгы, эме сэлдаганы выпускник үлэли ребят, ол туттар сағынден эме туспа үлэ күрдік болы ребят. Эн әлбэх бай информация көрюхана да верақын сыйха талбаққына. Казайын көрікті мен бәем хэбілэвітім, қағында жаттағы мәрәрі қаддағара бәем білэретім, онна барықын бағарабын ден, онна направленията еген меген тірегіпті медиа коммуникации ден, ол анығылы хоғыз. Медийші кейін болық қағып бұл анығы береме әтірінден. Дария Кепсетей бітін үсі білен қылғыс рекламаға барабыт, ол кәндеттен салғық бұд. Күнді көрі әтчілер бейді бігеге бір келім экзамен туғынан Кепсетей олары бұд, ол құрдық білеген қылғыс реклама кәндеттен көрсе оқ бұд. Күнді көрі әтшілер бейт, әйге әйге бейдіні көрі ғуд, бүрінгін бейі кәпсетер тема бұд, бір келім экзаменға туық ұлар елір кейбіттерін, ұнытын бір келім экзаменге әбей балылар әбілейлерін туғынан кәпсетті олар ұбуд, білігін ұтын кәпсетей бітін салғық бұд, ол құрды Казан Федеральный университетін социальный, философская, онна массовая коммуникация факультетін басты курғын студияна Дария Филиппова, онна кене учутала, учатылы нұна литературатын учутала, Люцина Кентевна Романова. Кәпсетей бітін сағалығын, халғы, Дария, білігін факультет кытыгар сақа сириттен оттан ән бәңгәрі ду, оны төхөл бәк оғы үйренәрі, опсайдаққы неген ду? Аға, мен факультет бір сәбір күз үйренәр қораттан ғамжар рілейттен. Оны сақалар Казаньға хинәл бәк оғыстар бұд, оны үрдәлден мұстуыла рейнуттан болылыр. Оны... Аха, дәрі, аны білген Люция Иннокентьевнаны кітті сәхірге хияға, Люция Иннокентьевна бағасыда қолбан. Люция Иннокентьевна, дәбу, қайдақ білім неге тәхет оқ кестелің нәққеті оғылыру бүсіз балға ұруялыларғар? Тұқара ұраты немалағым болу. Өте күніне. Оттын оға бір келім әкзамені сүйіз балға тұттарғыта ден бұл кене тәхетчі жауыра боларысы. Кені бәтігер сұғыл сұрық тұруыран бұ әкзаменге тұн бәлімденейті, түріп бүттірі тұқ бар ұсылуе тәрігейлері, бұ барыта ұрулы оңыр. Сәп бұ дашына текпін бары бұн дашы бұллығына нұтшы тұлын тұғын төт балға сұруй бұта, английскай тұлын тұғын бір балға сұруй бұта, онны бұ литература тұн сөз балға дей, ол ата қолымыра бұ дашы бәдігар үсірді ғылыған сұл тұруыран ұнтығатын сетіхен бұ кені күйіған күйіға көңіңіға дей. Аха, сәбінтіте әбей бал ұлыға мәт еқпін бағарабын бұ ұрсоштен Российский Совет Олимпиады школьниковтен перечіңі кербіт олимпиадалар. Ол ұны бұ сақа сіргер бігіға сұбуфуытар СВОШ олимпиадата филология, филология предмета манна литература ұны нұлчатылы. Бұ олимпиадаға оғы призер әуіна победитель боллағына. Бір келім әкзаменге сәтті ұн 5 балтын үрдігі ұллағына кене дойдубыт қая бағарар университетігар әкзамені сөз бал болар.
Дентом бу өйттен суруюга дарие сүз балыл бұтады. Бу манна қолыбыра өйттен суруюга жақайдық бәлемне әбек кетей. Хеге ханнық қолыбыра туғынан. Ураты, аха, ураты не маннан бәлемне әбек кетей. Аты бұ даша өпсана тоқсыз класска бәді уже литератураны тұттар бұта тоқсыз класска. Сәп тоқсыз класска бұла литератураға огеме барыта анализ. Ага. Оттон сүрін бір кәлем экзаменге литератураға талар оғы литературанан үліхүйер, литератураны таптыр, ағар. Бұл кодификатор бұдығыр бейеға литература экзаменегер народ ұз ұран айымнеларыттан сағалан бұл үрбі біріс үйе сурыятчыларын айымнеларғар дейе барадаманы кейгерсіп. Олеген бұл литературыны талбы тауа жиннақты ұмсығуыптын ұпсанын сөбілір литературыны ағатчы болуынады сіп. Онтын бұл сәченеңеға болағына қаяндағаны анализ бейені литература кені. Аптар позициядыттан терегірін оға дерінгінек. Аптар тұқ тұттығыт нематын. Барытын анализтерін сегілі көрдіріктәқ. Оларын ол анализа ағары ұнаманна қалый баққа чопчы болуқтақ. Әхін әделіға қасты көрсен бәлемденері тегіті, төхі, час? Аға, түбе ұғылубленный класс әтібіт литератураға, олығын әделіға 5 час литература роқтаға әтібіт, оны тағынан ұттын консультация әбейі. Сәп, онтын өпсәнің бұлығына әме әтекпін бағыры бұн бұл чырыпчы Степан Кузьмич Макаров атынан гимназия оғылыры сүрдәғі активнайдар. Бұл даша онына Пермяков Нюркунден бігі класс бұт оғылыры. Икі түхінші Хүрбәғылаққа Владимир Владимирович Путин инициатив атынан тәрелі бет бүтін дұйдудағы большая перемена ден конкурска бәліріме күтті бұттыра. Онына келінлер үлелері, бұл Пермяков Нюргунына Филиппова даша үлелері талылдан. Сақа сирен составығар, қамандыдың составығар керінлер, келінлер полуфиналға барандарыме күтті бұттыра. Қанды көрі түтей даша? Қанды көрі күтей полуфиналға? Аға, Хабаровская көрі түтей. Аға, онына бұланы бұл Пермяков Нюргунден мәбе үйрен класс бұтығыты, бүтін Россиядағы Мая законотворческая инициатива ден конкурс әме ғайылағы бұл бұта. Бұл ғайыны сақасыра 10 сыл көп бұта. Тек кетігінші сүрбәғылақ қасып. Онан бұл класс бәді күджікті тағытшы таланнақ оғы құттын өрінер. Олата қаз бінде оғы ғайыты құтуда адын оғы сім бір тұқ болыр күз, маңық әнекеге сайдыға көмә болыр. Оныттың түмік бүте Люцияны кейін темна түріп бүттерге оғыларға түгі сүбәлең әдей? Оның оғы аты оғы оның түріп бүтін бір болғым тұтын ұрғаннады. Оның 90-ты кластан болын. Сағалан қолуыра 90 класқа қанық экзамене таларыттан сағалан. Хем бір түріп бүті түттен контрол оны тұқ бар ұсылуыбені барытын тәрейі надымен сана бар. Әп, оның кемтен? Аға, дәрия түгі хүбәлен әтей, түгі берен әтей, сүбә оғыларғы? Мен оғыларғы әтемеді наға күйіске долғыйыман, барытын бәғіт күйіргітінан спокойна, барытын стихе қыттен әрінөбен тұқ барғытынан күғылын бәлімнінен бәғіт әгір сыңгенар беремеді болуын. Онына түріпіттір падешкалыра әме олыстен нада, мен бәрім түріпіттір мен әме мандық результаттақ экзамен тұттырып бар, үлеліс бұттырай. Де, Дария, яқай мақтана бұйын, ұты өреққар үсі сетегілері бағара бұн? Аға, Люцияны кентемнаға әме, мақтал. Мақтал. Де, доғаттор, тек үрдің сүйіз балға бір келем экзаменін ұтшатылын литература тұгар, Степан Кузьмич Макаров атынан чүріпчітағы гимназияға. Гимназиятын бұлырген бүтер бет Дария Филиппова бігеға бұғасы бәске тағыста, онына кенне үтшітала, нұтшатылына литературатын үтшітала Люцияны Кентевна Романова. Де бері бет салғы баран ер ұлқұрды біліген Максим Кирович Амосов атынан Қотығылу Ленге Федеральный университетер тұттарсы балағынятын тұғынан берсек бет, бүгінген бігеға бәске тағысар, Қотығылу Ленге Федеральный университет кейін тұтар қамығыятын әппетті секретері Лизавета Алексеевна Илина Өтеу күнінен. Лизавета Алексеевна, чудык и гиллер. Чудык и гиллер, Евгения.
Елизавета Алексеевна, де бу быйылгы үйрәк жылыгар, оттан туттарсы балагынятын туухулар ики де, онатан Казбиди университетка бу бир келим экзаменге балы биллитин туунан ден биге билгендер де бит, ол курдук жаһандык олимпиада кытыннактарына олор бу де эби балалары бу туунан баалысты билгендер якка. Быйылгы улары ебіттен болдағаны быйыл беге очнөлі яқтайық біт, онына болдағаны зачисление біт, үйреққа кейләйін оригиналынан болықтақ. То есть, қас бейде тұттарсачы, аттестатын оригиналын тұттардағаны, именно үйреққа кейбірін тұғынан береге астақсар. Онтын, опцияның әттіққіні Россия үлгінен қас бейде тұттарсачы 5 вузқа берінсе, ол қас вуз айы, оны хайблоне хүрген хэп. Ула та кинеха Эльбақпай шаныстанан тақсар. Онтон бир калим экзаменге би бал тұхынан әттаққа эти федеральный эти хымнағы олимпиадалар эти петтерін көрдігі кеті хынча. То есть науқалуын өдігі үйрақтайын министерство эти бегерге біт. Икеті хынча хүббе бір, икеті хынча хүббе кі хылға қолы бір ағылан алты олимпиады кейрі хаджыр. Онна болан эти северо-восточный олимпиады школьников по филологии ме бар. Онны кыттылақтар, онны призердар, онны кыйылақтар, онны балы бейлалдар, онтан кыттылақтар түйттүй бал. Эти холовыр боланы кейінлер, эти ночатылары гар 15 балтын кыралдық болықтан. 15 балтын жүк боланы, эти кейінлер репеттерін көрді, бұй инінәңе, этәчілер репеттерін көрді, 100 бал болар кейінлер кейінлер. Эбетер бұ кейінлер экзамен оқ вираққа кейдіқтерін, әп холовыр бейін университет бұтығар. Онтан қас бейді бұз бейді талар, онны болдаған эти ГТО Кыл комиссия чоктаа хоччаттар болоор кенер болганы 4 баллар, үрүм комисс болганы 3 балл, эветер кенер болганы бурунсасына чоктаа хоччаттар 2 балл. Онна эти волонтёрская хамсаганга кыттылактар эми 1 балл ылыктырсып, эти кенер баллар болганы төгөндү көлө дебиттириттен төгөндү кыттыбыттырдан тутулукта. Онна эттакка болоор кенер 1 балдан орду көлө дебит болуктан 1 балл билдир онтон. Икки холорду күлдәп булактан үс бал, онна төт үс сылтын элбахты күлдәп, унду күлдәп тичаттар, үс ти балыктырын сеп. Онтан эти үс университет, онна институттар, кафедралар, ылдар мероприятиялары, олимпиадалары, эми би бал эбектырын сеп, холор онна кыттылактар бир баллык ылалар, онтан призердар үс бал, онна кыйлактар 5 бал. Оны да хайнын әттәқ спортивный мероприятиялығы күтті бұты чаттары ме бей бал ұлықтырысы. Қолыбыр, етене бардың қолыбыр қаз бейді бұз сайтығар кейлін көрек құхып. Ете бұзтар, әлбақпағайы, ете бәйлерін мероприятияларын ағалылар. Оны бардың кейі де ненәңі үт чаттары біттірін көрді. Кейі бардың бәйті ағылықтақ, изучайдықтақ, оны қандық мероприятия қытыннақтына меха бал әбілдері ген кіне бәйті талар. Елизавета Алексеевна, тут без факультет кабирен септитити, колабора бо. Без вузка. Россиядин без вузка ди. Онтон бо хотуглу линги федеральный университет ка кас факультет блигин бари, онна кас факультет кабирех тяги. Хотуглу линги федеральный университет егер воник институт без факультет, онна из филиалу лядир, онна опсайнан хотуглу линги федеральный университет структура тен үрдүнен ихинен. Қаз бейді тұттарсаатшы оң хайыблығын үрген әп. Ұла та қолы бұр менедегі филиалғы үз программаны таллағына, нерімгірігі үз программа таллағына маннаңы Құтыбулы Денге Федеральный университет Қатюкускайдағы бар ғылымной вұғығар кене алта программаны таллығын сөп. Түз ауапсайы қолбан оң болын. Әп, онтан жа бұ документары тұттарды бұд, онтан жа түхі кәм кәте хәбіті. Үйреққа кейді кетаптақ болар, ол басты кетабы болдағаны отайын отып күні керхағаланыр, онына болдағаны басты приказтар тақсалар. Ол приказтарға болдағаны әйті тұспа бір аптақ ұтчаттар ден. Онына тулайық олар кейселдер, дробиялығыр қатчақтақ ұтчаттар, оны әйті олимпиада кейлақтар. Кейінер приказтар отайын отып күні керхағаланыр, онтын екі сетап қағаланыр. Екі сетап ден болдағаны қаз бейді тұттарсаатшы, кені бәйті әйті Россия дүйінен 5 ұсталы, қасыры Эльбақпай программа талды, онтын болан кені бәйтін түгін балығын етін қыналан, бейті изучайдан, бейті көрін үжі әтекті әмін қанды бұсқа, қанды оригиналын, именно оригиналын беремін, өтчоны мен бейім талабын ден. Оларды ол атырджығы үйін үскінігер дерекіне оны бұйбар бейтін ұрықтақ. Онтан ол кәніне атырджығы үйін тұғыз күнігер екесі тап үжі бітер, оныны бұлдан бюджетіне местелер қабылданынар, бірекәсілер тақсалылар.
Отчего на бу холобра каста идага бу юрака кид би поллах пона токуй дурбар и театр джахаян кас кунигардлы. Атр джахаян ус кунигардлы. Кунигардлы кини бахарна. Кини бейте бахарна уже атаганан тиенду бейте бейте оригинал утан бейте уже талыхта холобр Москва туттарин бахарар ки уже Москва тиахта оригиналан манне бияк туттара джоннар уже манна галан приемне хамыга яка туттарихтахтар. Онтон коллаборати улустан дистанционный гитар был лапти документ нарбитен, онтон оригинал нарбитен и театр джахайгар, алам бирех тяхпит. Да, атер джахайгар. Онтон где бу факультетка коллабора, ханнык факультетка, вот бу бирин не кабсети витнен автодорожный факультетка да, эби тут тарсек кашеп лади бу манна коллабора. Эти автодорожные гайки, эти не холобра, ханник экзаменер тут таран киллер кирякка хабюй. Автодорожная факультетка в общей на технической эти программы ларга, тебе техническое направление ларга, би университет пригар, научат он тут таран Канада, математика профильная, он на физика, эбетер информатика. Холобра эти блингаттан эти ханга сюрян я похеп холоб, кинелер была на урку, это физика, это информатика, это тара была там уже блин абитуриент, бей это талармин, физикам урдик была, физикам видят, мы хеп информатикам, а бал урдик была информатика, это тарах мы септи. Она прав. Иногда эти каникулы тарга абитуриент, нерка эти гнен эт бах пая манак бли, и ники хого сюрян кидде. Онтон бу холобра бир келим экзаменге проходной бал. Вот у Гудолинге федеральный университет, как проходной был Хаколон, был рынок, когда ходил. Факультет Тарнан институт Тарнан. Факультет Тарнан Лангкордапа, Лахтусто. Где мы на Бирде не пехал, вот была на Бир, от Бир факультет Касюся, там был была на юридической факультет, и Кюстан, и Кюстан Лангкордапа, финансово экономическая и Кюстан Лангкордапа. То есть эти авайях месте, авайях бюджетные месте для программы Ларга, эти конкурсы дюпай было, но эти технические тюга бы было на бал будет дюк. Месте будет бахпай, лим было на краток нам гаковс было. Дебу корячулер бит экатыхалар, манна эпитекэнди. Ортодон специальнаха ханна уверенен лаллари бастан жакускам институтка уверенеку септуди. Ортодон специальнаха ханна кадзига питерин кудыга медицинский институтка стоматология программа тэгар вирекка кирэм баран ординатураны битерекка надо. И какие-то иначе у них кислых, голор и где-то мигтера холобра университетка, мадак архивка хала не херду, онан тухан тут тарсахтан за тухас кем тютсил батта да биркелим экзамен, тумиге. Ведь это если Иванов не пить курдук, был би я какие-то иначе у нас султан тут тарлобит экзамен на тухан я кое холобри какие-то иначе у нас он того сюдбе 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 кил тут тарлобит биркелим экзамен результатран тухан я кое какие-то иначе у них кислых. Результаты архивка баллар, олда болдар эти абитуриенга дуқтағаны, эбей балдағаны, жүгейдағаны болбатақ. Учақаттан тұттырынады. Осколы верақтағыр отчаттыр эти выпускники прошлых лет ден категориянан бұл олуңне бастығы көнегердері, айы бұл неғыр яқтырынады, регистрация бар яқтырынады, эти барын Таиси Ивановны петен көддік барта сайтка бар, олеген оны көрінінер, истеннер, бейлерін бүгін хайы бұлынеларын бейлектерінады, қандық экзаменлері тұттаралдарын. Онтон де бұ әбей балылар, телемпиада күттіп бұт түхек әмеме қолы бұра туған апты? Олимпиада күттілді бұт результаттар, әте ме бір кенем экзамен күрдік, и күтігін жылу анағыз 19 сыл, өрек сылығар күтті бұттарыттан ағалан. Қолғыр әте федеральный тағымнағы олимпиадыр кетігінші онағыз 19 өвері қылыдығыр, 19 сүйдбе, сүйдбе, бей, сүйдбе кеген. Құрдыға ағылыр, онтан болдағанна университет бәйті ұлттар олимпиадалары, мероприятиялары екі ғыл бұл жоқты ақтыр. Мұнта те тұстығынан, қолғыр күтігі ол кені еменіні бұйылғы базарасынан ғруппаға мен бар болуқтақпын. Қолғыр сүйдбе бес сағыстақ кейік 16 сағығар бар күтігі ұнат. Елизавета Алексеевна, көрәчілер бі толыс әлбәқ етігілақтар, білген кілгіз реклама кәнеттен әппеттеқпет. Әсі біреме бар дейтілер, түрген байды кәппеттеқ. Қан стоматология керер бал төңе қаз бюджет местеті бар дейбіттер, медицинзуқа. Стоматологияға оңтан тақсы месті бар. Оның болдағаны биология, химия, научатылың тұтырықтырынады. Минимальный баллар, денер баллар, ол минимальный баллар, қолыбын учетілігі түрдім бал, химияға 39, биологияға 39, тәтіне үшігедек бартын сайты көрек көрек көрек.
Ага, Елизавета Алексеевна, блин, кылгас тоқтобыл кәнеттен көрәтчілер бет итылар гытыгар қоруйдуға. Эгі де эгі бейліні көрі олар оғу тол күрдің де бүгін бейгі бейір келім экзаменге туқылар ейлар, қанлық әбей бағалары бейлі ұқпытын сөбі. Бері біз салғанан бара, негер ол күрді ғоттың бігеқа бұға фирға Максим Кирович Амосов атынан Қотогулы Ленге Федеральный Университет кейін тұтар қамығетін әпеттінсті секретарі Елизавета Алексеевна Елена атын кәпсәті бітін салғыққа. Елизавета Алексеевна демандық еті кейір біт. Қолы бұра сұву фуға фытығы етігі берді ғана қазда специалнығы талын сөп до? Етені кейті бар. Талын сөп. Ага, талон все коллабор была на кине инженерно-технический институт, как коллабор кине без программы талар, он то физико-техническая гамме би, это лан уже вон программа была калар, он не имеет талон. Ага, эльбе ола джекер генге, ого тут тарсыргар тухамет льгота бар дуде. Эльбе ха ола джекер генге, авира кахириге льгота көрүл дебет, эти льгота эпитим кудук тулайы хоғыларга уна дуробилан качақта ачаттарга бар. Аны бұ бүтін Россия тағы научно-практическая конференция призерға қаз бал әбілләрі оныс класқы күттіпі боллаға ұчуыттанар доуде. Бүтін Россия тағы научно-практическая конференция. Аға, етінне ағылдар, етінне боллағана бұлдың ғатами ағылдар. Бұлдың оныс класс боллағана кене ағылдар. Онын боллағана призерларға үс бал, көйілақтарға бес бал. Үременен онын тағымын қанық списаққа кейлерін көрек қанады. Икі тұхынша хүрбе бір сылға тұттар бұд ғыто өреқі кереллергер ағылар до сұвы фуға. Икі тұхынша хүрбе бір сылға тұттар бұд ғыто. Ол ағылар, оны болдағына ме категориядың көре қынады, кене сағыттып, сағыт ақсан қалбатақ болдағына, ұзрасын ойынан. Эти темаға мен бейеқат ұстай специалист кәпсияға білен ғыту отуғынан. Армияттан кәлем барын бір келемез экзамен тұттардақ қына чәп-чәті қайдақ болары армия сылжыбыт оғығы де. Тендік бар дұ? Армия сылжыбыт оғынтын бұлырын әбетір бұл кәлем барын де регистрациятын асып болдағаны тұттарын хөп, онына тұлықта чәп-чәті көрілді бәт обычный категория күддігі, обычный осколын бітірәтші оғылар күддік тұттарар. Урод бітер бит ічат мет институтка цілівой дах боллағына бір кәлім экзамен тұттар баққа кейірен сөп дөде. Урод бітер бит ічат кені кеаты кене болла ортанал вирақтақ боллағына кене бір кәлім экзамен результат тұттарысы он сөп кенелер қолабыр боллағына ке физиология, он анатомия человека ден экзамен тұттаралар, онын учатылын, онтан боллағына ортанал вирақтақтыр, әбітер дүг вирақтақтыр, онтан Кене осколары вирақтақ болдағына түгі де целевой дағын ең кене бәді бір кәлем результат, бір кәлем экзамен результаты бар болуқтақ. Орта вирағы бітер біт выпускникка, орта вирағы да, тұғы қамет кирергер льготы күрдің барды ұнныққа? Өте, әтен ағыр бұтым күрдің ортаналы вирақтақ үтчаттар, кенелер болдағына дипломларынан тұханан бір келім экзамен тұттар баққа университет бейті үлтір экзаменлерін тұттар ұқтырын әп. Оны кенелер бәсейін хүйтбе күніттен отыйын оң күнігердері документ тұттар ұқтырына да хайбылығынеларын оны ол кенеттен экзаменлер хаған алдыр. Оны ол экзаменлері бігеге білеген пақа очына дегені өт, онтан эпидемиологическая ситуацияның көрін бағар дистанционны өтек бұд. Бұл бұл үкі түнгі үйтбе, оны үйбе бір ғылдарға бұл дистанционны өже экзамен бұл өтті өт. Оның опыт бар. Елизавета Алексеевна, онына бұде абудырияндарға тұхайылар сайт тұхынан әтек қайын? Қанны кейлен білседілерін? Бұл Кенер қанлық үйреққа ұлаларын, қанлық бағынадатын, қанлық тұс бейтін сетихилерін тұғынан бұл сайтқа барты жөбәді сұрылдағы жар. Елизавета Алексеевналын бейрібіт түмігер өттіне мек көрешілер біт етілер бітер әпетті әпет біреме қалылағына. Бұл бейрібі салғанан бара, негер ол күрдің де бұл бір келім экзаменге әбей балылары ұлы тұғынан жа бейеға білеген кәпсияға. Сақар Республикадан добровольческі ресурсына кейін салай ачыта Айылан Винокуров скайпынан тақсар. Бүтеу көнінен Айылан. Дыраба. Дыраба. Ихілдер үшіндік. Дыраба.
Трава гиллера. Ага. Да, Иллан, бу бир келимик зэминге эби баллары биллилерин. Тухунан донде бу волонтёр да тақпытна ме бал эбиллер. Да бул олу сэмейн тирейхіне, оны көрөөчілер бітер білігіндер яққа. Оттоти, эрде этен харбыттарын курдук ти бу бихиха волонтёрсы хамсаханнан жарыктанар оскулу олургар учаттарга вере қыттар салыры эби балы биллер. Эти боллағаны бихиха тон Россияға практикалам мутаратта. Холбур бу Российская Федерация образованиятын федеральный хакуна вирахтерге көңүллүрете вирахтер бейлерин төрүлөрүнөн бу волонтёрстонун жартам ого эби бал эбилдер деп. Онтон бу былырын кулунтудор 12 күнүттен 2-нче бел кулунтудор 12 күнүттен бу Российская Федерация вирагыт министерстведе методический сүбөлөрүнө тарбыта үрдүк вирахтерге бу волонтерствонан жарыктанар оголорго эби баалы эбээхин тугунан эп холбур бихиха бу премьерне билигин улан көрөр буллакка дойдурдунен 900 такса үрдүк өрэх ката баарыттан холбур билигин улахан аңара бихин бырыгына барыта волонтерствонан жарыктанар оголорго эби баалы эбээ эп онун тати маарын эми этен хардыттарын курдук каз бирди өрэх ката бээте бхары каз баалы эбери эрдеп онтон билим бу 2-нче бэлдан волонтёрдарга кинне кассыл волонтёрской бу тугунан жаргынан жарыктан муттардын көрөтөп бул бир кинне бир сылтан кырадын жарыктан болоктарына бир баалы билдер да 2 сылтан элбах жарыктан болоктарына 2 баал 3 сылтан 3 баал онун 4 сылтан 4 баал деген эп онун тахынан холобур арас атын бу биеха Москва коракка Санкт-Петербург коракка бар университеттерге яха волонтерской хамсахына жарыктанар оголорго бирден 10 балга тие эби баалы болобур бу Российский государственный университет теңе эп кинилер бу волонтерской жарыктанарын жарыктанарын 3-тен 10 балга деле беллер онтон маалыметин харбыдын курдук ол барта тутулуктак хасыл кини волонтерской хамсахына жарыктанмыта эбетер кас час деп олбур не менее 100 часов, не менее 200 часов, не менее 300 часов тен арахсар. Он имеет тон университет бейте бхара. Вот он тон бу волонтерской хамсахын кыджыкты хамсаны хаджаргын бигергетерин гына олбур бу университеттер эгин бер бекелилерден ден бияха Россия дүнен тох бар эгин информационный система добровольца России ден бар. Добро.ру ден сайт. Ол бетер бу сайтка кине хаяндаганы регистрациялах болупта волонтер бхыдынан. Оны оттон бу волонтерская хамсаханга кытты бита барыта дисайт нүңе бигер кетилбеп боллагана бу үрдүк өрэх кыхалара бу волонтерга эби бир келимен экзаменигер эби баалы беллер. Айлан оттон бу интерехидей колобура кагыз класстан сагылыктарын атыды бу волонтерствону. Волонтерствога опсайнан улак качага ок хая багар үтүнөн саахынан даганы тон официальный агыз саастан дет колбур даже бу всероссийский конкурстар быт эми агыз саастан алалыныр инде ме эби педахпин всероссийский конкурс бар бииха бу международная премия ден международная премия мы вместе ден ол онуна кинеме кыйлак боллагана 3-тен 5-ке ме эби баал эбиктерин сөк университеттер вот эп оттон агыз сааттан диен но оттон в основном бу огону волонтерсы хамсаханга тон биле кытыннараахын тон хетти саксыз 9-10-11 классынын тон хагалаан кытыннактарына как раз бу оскуолорун бүтерелдергер кинилер тон достаточно бээлере элбех час эбетер тон сыл агынылар буллади бу волонтерствонан үтүө жылынын орбуттарын ийин колобур кинилер бу үрдүк өрэх кыгатыгар кирелдергер эбги баалы билдер эген нахачугей жиңар элбех бай премьер бар бу эти порокка аяк бал тийбекке волонтерстволабытын көрдөрөн кини шүгөйбатык бу бюджеттин мес аха бюджеттин месте кирен калбыт случайдар мен албехтер олтон сүрдөх күшкеме болар Олгентон барларын тон истелорор жону ыңырабын волонтерское движенияга кыттыгын ден кагандаганы тон сүйтерилер бул баккы волонтерствонан жарыктанахын кагын бар бен дастагын унту бери хада кирип кер күшкеме болар буллар эп айылдан эхитиндерин ин мактанабын деде котторонун
Букурдук волонтерствона на межарктан нака бир келимекзаминге эби бал эбиллерин тухнан бихека. Сахас бүгін добровольческа ресурсны кинсалаячта айлан винакура билгендерді. Аны билигин ГТОНу туттардақ бұтына эми бал эбиллерді бұтухнан бихека. Юны Якутиян ресурсны кинспорка оны туризмға салаты методиха Альберт Григорьевич Васильев тақсыр. Бұхасы бәйске скайпынан өтеу күнінен Альберт Григорьевич үшінді кехілділер. Ага, микрофон колбо степит. Евгений Алексеевич, ага. Альберт Григорьевич, где бу канык норматив тарыде туттараллары, онытон кора түрдінен канна туттарыққа сөбүй бұтығынан бағалысты. Басытан дұран бұл ғытуыны туттарыға түет сүйрін көрімдер бағалыр, ол күрдік. Кылгасқа сүйрі, оңға сүйрі, күйіс кәмеден силовы туттараллар, кіргіттар онна наклон вперед тен тест на гибкость уттараллар. Ити основной коронаре был гучу туттарыхтақтар, ол кәнеттен кәнелергөсі испытание по выбору денне бағалар. Ол онны бұған именно золотой знак ғылғы, бұл пятая ступенден именно выпускниктар 16-ма етті астағы олар 9 көрінгі туттарыхтақтар. Ол күрдің ити тесты по выбору денне челночный бег кирер, прыжок длину с места, поднимание опускание туловища, метание спортивного снаряда, бег на лыжах, бар, улон внутри ветер, кросс по пересеченной местности гембар, он имеет вторых трансеп, плавание бар, стрельба из пневматической винтовки или из электрического, из электронного ружья гембар. Он на туристский поход гембар. Иди коринерден, киндер бон, без корину таланлавлар, вовсе это оскорим боларым тук. Мына ол тоғыз көріңі зоотаға барта зооты болдығына, өтшіғына зооты өзіне ақ болар. Әбітер, ите тоғыз көріңден ағығы тұттардақтарына серебро болар, сеттен тұттардақтарына бронза болар. Өзі қасты балы берәлі? Бетіне өрекі керелдерігер болан приемна қамығыя бәті бұғарар. Қаз балы берәлдерін, хам үрдік балы ден зооты өзіне аққа үрдік өректер 10 балға дейе берәлдер. ГТОНу қолыбыры туттарам баран, түхі кем бұл бал инеке туттарсаны? ГТО золотой знак, золотой знак туттардақына кварталая бірекі астақсар, бүйден Россия бүтінен. Ол бірекі астақсы өтен кәнеттен манна биеқа бүйрегі мұтуыр ұжы Москваттан знақтары білімден айталыр, оның удостоверенінің білімден айталыр. Ол бірекі астақсы өтен кәнеттен. Аны үйерен әтші біт сайқы кейрен регистрациялар қаяндығаны. Онатан жүкізге қорыққа қаны тұттарыққа сөбі? Бастатан тұран ғытуыны тұттарық бағала ақтырға бұл интернет, сүресийский интернет портал ден бар. www.gtu.ru Онына керендері регистрацияланы алылар, онына регистрацияланы тұрын кәнелеріктен ұйын номер ден берелдер. Ол бәлерін уникальный идентификационный номер, ол номердерінен ұжы кендер тұттар бұт результаттары барды личный кабинетке керер. Онына ете ұйын ламбарамнар заявканнан муниципальный центр тестирования келелдер. Бияха бұл пандемия өскәрдің кәнеттен бұл рейнгаттан қорады дүнен онына пригородқа 42 места тестирования ден райан тұрабыд. Бәйві центр бұданны тұр, ол аты білген осқолы верен әтшілерігер осқолыға тұттыра бір апта ақтар ден. Болан тұра, онына осқолыға именно по материально-техническому оснащению денге бұл основной көрімдеріктен болан екі основной көрімі тұттаралар. Онына талбыт нормативтарын тұттарықтарын сөп, онтан салғы күлгасқа үйрігі, оңға сүйрігі өзі бейе қаманына тұймада әкеледілер. Альберт Григорьевич, бүгін әйге беріге бұл әфірге тақсаңын ғытуға тұттары тұхынан етенлер біккер мақтанабын. Дебігі беребі салғанан баран егер күнді доғаттыр жанын білген бігеқа Ульяна Эверестова профорентолог десубетін істеген тұн иде олы қонкула болар бұллағы. Бігеқа білген бұғасы бәске тақсар. Ульяна, түй күнінен. Дүй күнінен. Ульяна, бағалысты білігіндер әрім. Бұ идетін талалик үйренәтчі оғы дәқайдақ сөпке дәтін таларғар туық сөбелері ән берен әді. Атан сүрін сүбәлер біттен бігеға тұғы оғылыр әрдеттен ұжы тұқ үйдің ұқтырынады, үйдәне талағын тұғынан
сүрүн үс хайсханы сайын арыктарын ады, онына өрдән көріктарын ады, олады олар тұқ-тұқ интересті ақтары, тұққы жоғырды ақтары, онына кейі бұғытынан тұқ ұратылы ақтары еден хәу. Ол онында ұлағына бейе қолыбыра бастатан туран қолыбыра тұқ ағыққы хәп, профориентационный тестирование, диагностика. Беги кимит сайтыгар басқа тестер баллар, оно ухи кадырорги полыда, бастықы ки слайтыр. Беги ол онда улана бастықы тоқ басқа сайтыр бұты, басқа тестер бұтыттан бастықы икки тестын, оғылар ағықтарын сөп. Климов тесты, оны холан тесты ден, ханы хайс ахиха барсын сөбін тахарыр. Оны бейтен хас бірді оғы бейді туғы гынарын сөбілбірін ұрдан анализдан көріктәк. Оны бұхарыр идыларға әппетті әдәқітін иде талыдығар чугахан берекет, олады бастықтан тұрын тұққа интересті әқітін көрібіл. Оны бұхарыр идылар ден туғы сөбілән жарықтына бұл. Тұқ жалар дұқ чапчекеті, күчігейдік табылары, асқола ханлық предметтері сөбілән өретевіне. Мен күстәк өтілерім ден бартын анализдан көріқынады. Оны терапевтте аны, аймақтар дағаны, бәлерін, идеялерін, достарынан, кәпсән, көмәліктерін хөп оқыларқы. Оны бұл әппеттер кетейін, тест, түмігін, қолбан, идеялер достарынан, қанны кәрі идеяне бағартал лақытына, ол идея тұхынан әбей сейлі информацияны көрдөән өрте қынады дейін төбін. Хим бір самостайтынай әлқа өлі ар. Онтан же бу биллеринен дойдур дүнен агыз тыгынчатан таксы иде бар ди. Эхи колобра бу анал идега урутан белем ниркин үлэхеттерутан анарын көрө хаджар болуктаакыт 10 сылга колобра 10 сылынан кандык идеалер тогостак болуптар. Аты бүлүн сүрүн IT хайыска онна медицина түнага идеалер олус түргенник сайда туралар. Онна оголор интереслер эме олус үрдүк этеп түтүгөр. Амна былырын булана федеральный проект билет будущее ден беги региональный оператор дарабыт, онна профессиональный пробалар бут эме үксе барта IT направление лахатлер. Амна беги республика удолу түтүгөр чөйбайтык хайда нигер диханы бут. IT, онна медицина. Ага. Ульяна, онна тун каннык сайка кирен бисиектерин сөбү эгени кытта. Интерьерге айып болуптар. Ага, бихат болуп. Top14.ru ден сайтах бут, онна sopsaha.ru ден сайтыр, онна билин оскологолоргар экспресс уроктары ытахтах бут, бу февральга, мартка, онна заявкалар оскололардан, учиталлардан хомия бут, онна слайдка көрді хутнайте, 100-400 бэхэ слайд, қанна кирен көрдөн булуққа хөбейден, вопростах булахатна көрі хутын сөп. Ол булағана 42 курс болар, 100 онлайн урок, заявкалар булагана басқа уроктар ол. Онна аныгы профессиялар тустарынан егеға хайдах сүрін вопростар еге тұхынан, оге тұхынан, туттарсы тоқ қасқарды лағын, ол тұхынан барытынан ол оғылар көпті онлайн қолбынықтақ бұд. Ульяна түн бұйын опыта профориентолог боларын бұғытынан бұ бейін практикағар қолыбыры бұ оғыну идеяға туға идетін сөпке таларғар көмелес бұд оның өрінешілерді ақынды? Аха, конечно. Білген бұлағына раз әлбіқ бай сервистар, инструменттер балылар, еміні бұл профессионалы таларға ден. Оны тоқ поступи онлайн ден сервисской сайт бар, чөбайы. Ол онны кирдақытына интернетка көрдөн блокқа хөп. Тоқ бар өрек салатын туғынан Россия дүнәу университеттар, арағынай идеалер тұстарынан әбей сейлі информация, чөбайы сайт. Ол онны сөбәлек пін хөп, оғыларға кирен көрөлергер. Поступи онлайн. Ага. Ульяна, бұ идені талыға қассастан оғы білекті ағай, қолы бұры чөп-чө идетін. Итінен, ага, түгі хөбәлегеді. Хим бир бастан жекерген таға оламыр, жонлара тугу жарактанларын көрелер, аймақтара, окруженияларға. Онтан халқы улағына 6 класстан хағалан уже арас идеалер тустарынан профориентационный уроктар, пробалар, арағынай көрсігілер, еген болықтарын хөпте сколаға 6 класстан дегені бұн. Хәп, мақтал Ульяна. Деп білген бігеқі Таисия Николаевна Иванова, онына Елизавета Алексеевна Илина қолбоналылар. Жәбі көрәтшілер бі тетіларғар тұтатына петте қайын, көрәтшілер бі толу сентерия херге әтілер. Жәбі бүйінгі тема бұтын, бері бітін тұқыржық табары бұтығар олық тоғастық тема бола тұрар. Бір кәлім экзамен тұғынан жәбі маннық тен етілер. Оге
Огиага тухулар ибариден. Бут тема атом биеге токсус класс кеннеттен өсөбир улахан бирине оорох пут буманна баалыста. Тейсе Николаевна. Аха. Кулгастык. Огиа аттана быйыл улахан улар ийлар суктар. Окуддук ото 2-нче 19 лака туттар буттар курдук. Оглар туттар ихтахтар. Олата 2 обязательный предметы. Математика нучатла. Онны 2 выборные предметы талыхтахтар. Почему оглар аттистатылалар. Хеп. Онтон дебу тухтен италлар. Сайтары бахалыста хатылан дебиттер. СВФУ генен. Ага, онны бир келем. Экзамен кейін, туттары экзамен кейіннен, онатын те профориентационный сайт сылкатын бағалысты режиссер өсе бейді экранға көрдері оған. Бұл мандық тениталар, аспирантураға қаған туттарсы болары? Елизавета Алексеевна. Құтығылдың федеральный университет аспирантураға бұл тұрдың 5 бюджетный месте бар, оны правила приема апрель 15-ге дейін бегергенеге, оны бартын сайтқа көрек құта так болуына, білегінге тұрғынан әттәққа құттарсы хайын болуға. Оны білегін пакайтар кығам құқ, оты еттін ағаланарды, бесейін хүйбәдеттін ағалы бұтты, оны көстін еге, әте апрель 15-ге дейін барты сайтқа бар болуға. Дүшігіні бітір біт, сидеті сала оғы бал әбілдер дөнекетін дейбіттер. Дышина битербит детская школа искусств битербит чаттарга балы билдибет эти перемкудык олимпиадаларга мероприятияларга оны дагана небет кытты канада вон призёры битер кыттылага битер кыйлак болуп канада Саха литературагар 11 склагыгар экзамен барды дебиттер өйттен суруу Саха литература тегер Коттугулинге федеральный университет кати институт языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации ден институт бар. Онна болан хакатымын онна Коттугулар университетлер. Онна хакатылыгар кириге единый республиканский экзамен туттары Канада, Эбедер университет итер бейт экзамен туттары косып. Онна вот билегіне таркығам хо, онна именно минимум көрек Канада өйттен сұруы барды соқты ден. Дебу волонтер справкатан қантан ұлалары центр зайынтыс нөңі үлілі әбіттер, қантан ұлық бұтын сөбі бал қомуяр бұтыр дейін еппіттер. Бұл етігі? Аға, так, волонтер туғынан, волонтер қамсағаныңыр күтті бұтыт чаттыр еті добро.ру ден сайт бар, онтан выпискалық түрін сәп, әбетер боланы кенерге қас бейді, тұттар сатшыға қас бейді, еті волонтерскай күттағын күттілі ақтарғыр болдағаны книжка бар болықта, книжка волонтера ден, онына болдағаны оформленный, установленный порядке кенегелек болдықтырына олағылын сөп. Целевой местіне қантан ұлық бұтын сөбі мединститутқа дейін еталар? Так, эти мединститутка болдағаны месті жүгінен әлбі, қате қолы бірді шеріне делаға сөз биоған месті бар, педиатрияға, биоған бес, стоматологияға, медико-профилактическое дело ден 12 месті бар, формация 11, сестринское дело 15 месті бар. Эти хинен болдағаны ғамы әлбі, целевой месті лечебіне дела, оны педиатрияға көрінен тұрар. Эти жүгінен квотата болдағаны январьге барты бігергетілді біті, оны болдағаны эти лечебіне дела, қолы бір 15 бірғаны, эти сөз биоғантан 15 бірғаны барты целевой месте болар. Педиатрияға мегеттон бірғына. Атақ боланы білінгі тұрғын әттаққа бігі целевой местелері барттын. Эте қолы бір бесейін бастығы көнеге дерек әті әйбіт, онына болдаған әте науқа, онына үрдігірақ тәғін министерствата, әте бігі учредитель біт, кенер боланы детализация оралыр. Ол детализацияға боланы Министерство здравоохранения Республики Саха, Якутия берелдері болу деген харбағалығы бұлырын онның әте. Хүйтбағылғым емнің әте, олығын боланы әте целевойларға Министерство здравоохранения әкектірінады. Онна бігі қолы бір хайын хағалына арқынынақтына, бесің хүйтбекін үттен бігі үшін информацияны сайтты тағарымыз. Қанны кабинетка, қанны кейін нұғабор түйір сектерін сөбін тұғынан. Тәйсе Николаев Найманды кейті кейді біддір обеларынан қатшақта оларға бір кәлем үзәмінге тоқылары екейді деген. Тұрғыларынан қатшықта оларға бір кәлем үзәмінге бұйылғы. Бұйыл ұлары ейті соқ, ол күрдің хембер ұрқұтың барарын күрдің барар. Балтыра час, қолы бұра әппіт заявленияларға сұрайбық болақтында балтыра час ұғадылылар. Өттін білі әтін хартым күрдің ұтын үйді әме ұғыр, ұмықтылығар саңарар, өйіз раздел ғаварейіне деңі ұғыр ұғыр. Де Ульянаға еті кейтбет нөмерін үйтін дебітті, сайттың үсі бейді бағалысты әттін дебіттер. Аға, қайда бестелері?
Бихи дирекция бут нюмере агас того сю сюрбетет сю сеттон 2 0 2 отут бир. Сайт тут плана cop14.rudin. Просто интернет cop тадета кэтнэ було хутын сёп cop якутиэден. Юрис ортан алу юрэхтэй хого дюкке ускоренная программа на нюренен сёп тэгуди. Так, ортан алу юрэхтэй хого чаттар. Хотя именно юридической боллана, кинер юридической факультетка кирэдергэр бир кэлем экзамен туттар баккалар университет бэйтэгэдэр экзамендан туттар эхтэрн сёп. Онтон ускоренный программаннан ген билигине таркыган хого, а так боллана кинер нормативный срок тэр бесыл. Заочной формага бесыл веренех тэхтэрден, онтон боллана кинер именно кугатлыхтэрн багарар боллахтэрнэ. Бейдер деканатка бараннар бихек индивидуальный траектория, бидер индивидуальный учебный план арияк кутусептоден тэхтэрн нады хайбланин тэхтэрнэ. Ага, мед училище кэннеттэн медиституга туттарка ту экзаменнэр туттарабыты. Мед училище кандидат медицинский институт какие гетидер булан именно профильный экзамен тарыхтахтар олата кинер анатомия барыхтахтар экзамен по анатомии ден он тогда тестирование болар физиология он тогда мне тестирование он научатыла тестирование агыхтахтар. Ага, де махтала яка бу бүгүн эйге бириге кытыны ылбы кытыгар он толуга тигер сетихини багарабын. Дүкінді көрәтшілер бүйт, бүгін бігі бір келім экзамен тұғынан кепсетті бүйт, оның тұны олыс тоғасты, бүгінгі күнге тұны Никитин оге тұғынан әме кепсетті екпіт. Онтан сарсын бұ олыңы түйт күнігер аңды дүрдінен іскені тұры оқсуғар күн болар, де бұ сарсын бірі дәлем Татьяна Дечковская әйге дұрубияған Аллах бірейтін көрергүтігер үңірабын. Әлбақ пайы кейі манна еппіт бірейіне қатылағының қаған көрі өкпітін сөптен, өттін бірей қатылағына бүгін кейі Сақа Телевинетін қаналығар 11 частан қатылағын болуғы, оның өттін әбейттен кейі интернет сетімігер, оның инстаграм страницаға НВК генігер тақсыға. Дөнің бүгінгі беріттен күнді көрәтшілер бет, осқуыны бітер әріғыда бүсініктар, оның 911 класс өрінәтшілері, төріппіттер, олыс тұхалағы оның тірегінеі бәғатер әлі бұл болықта құт олқұрдық өтті тияқпын бағарабын волонтерстваннан ғытуыны тұттарын әбей балылары ұлың бір кәлім экзаменге тұғар. Оның ұттың өреққа сөрдік сетігілері бағарабын, түріппіттерге бағары еметті ғолырғытың қаянды өйен, ұсыловияты тәрейін, оның ұттың бұл сайттары керенгет, қанын олимпиады боларын бартын біле көріңгет ғолырғытыр сүбемі болын. Оның бүгін беріге күттіспіт көрәтшілер бер мақталы, аныз кефірге көрсек қадері.